Djabierna ultimo ku mi a aserká minister e a sosodé un situashon hopi peligroso riba tereno di Arubus kaminda ku un dak a lanta kai riba bus. Danki Dios ningun persona a resultá herida. E probablemente falta di mantenshon lo un ròl kinan, pero papiando ku sindikato i tambe shofèrnan di bus nan ta sinti ku for di un tempu nan ta trahando den un situashon ménos agradabel kaminda ku busnan ta keinta, brek ta laga bai, e airco no ta optimal. Mester tin un plan pa ku Arubus, kisas un flota di bus nobo òf mester tin un plan pa henter e departamento kinan? Djamars ultimo mi mester ta tin un reunion ku Raad pero pa motibonan improvisto esaki mester a wòrdu reschedule. Pero pa ta honesto ku bo m'a bin enkontrá Arubus den un situashon finansiero hopi delikado mirando ku nan ta den debe. Pero aña pasá nos a logra sera un service level agreement nobo ku nan i awor aki nan nos tin un plan, nos ta trahando konhuntamente ku Raad Pa loke ta trata inversionnan cu mester tuma lugar den Arubus y tambe mi a bisa anteriormente tambe cu e parti di inversion den nos capital humano ta ta importante, mescos cu nos a haci na Saba, na Serlimar, Arubus tambe mester atende cu e trahadornan pa loke ta trata inversion den nan, pero tambe lo bin inversion den e fleta di bus tambe. Ta mester remarca si cu e busnan a yega na tin 30 bus nobo, Cual di un grupo diescinco di nan a yega na 2019 y un otro a yega na 2021. Y ami mes a bishita Arubus no mucho tempo pasa y mi a tuma nota cu shete di e busnan aki ya caba ta for di servicio. Dus e calidad di busnan cu a wordo busca mi ta kere no tabata optimal pa Aruba y awor aki nan ta bezig cu e due diligence pa busca busnan no solamente cu ta ekipá pa e kondishonnan ku Aruba tini, pero tambe nos ta bai over den e EV's, dus electrical buses, pa asina kinanan nos por garantisá sostenibilidat tambe. Dus esaki ta loke nos ta trahando riba dje i dentro di poko lo tin mas informashon pa divulgá ku prensa i ku komunidat. Kisas nos spera esaki den e próksimo aña ainda ku Minister ta Minister di Transporte pa ke flota òf no tin idea ainda? Pa e aña aki nan nos ta trahando uno riba San Nicolas, dus e stashon na San Nicolas konhuntamente ku Minister Geoffrey Wever di Ekonomia pa duna esaki un facelift nobo. Dentro di poko nos lo anunsiá esaki, pero pa loke ta trata e toolsnan i e área di trabou di e trahadónan, eseinan tambe ta algu ku nos a diskutí siman pasá ku e sindikato ku ta representá e trahadónan di Arubus.